Grawatá nase den un forma masha un tiki chistoso pero di bida real e ta no. Ku yegando den kushina di shon i manera Jane ta splika riba e televishon. Osea ora bo yega lat ta un grawatá bo por haña. Anto mi di kuné un tin nada mi di ku mi no ta un grawatá keda aki. Anto nos a bin ku e idea ban traha un kantika pa di Rincon tokante grawatá. E yu mas chikitu ta un grawatá e bo por grawatá bo kurpa bo kai den bringa mosa bo kurpa ta grawatá. Ke men grawatá den diferente forma nos por mir'é. Grawatá i wea semper ta saboreá mas mihó si. Si si esei ta esun mas dushi no pasobra esei ta esun ka kima bon den bom. Bo ta para ku e kanshon. El a gana bon, el a gana bon. E un falta di konsentrashon, meditashon. Ta riba un otro señal ei. Juist, anto pa comenzá. Un otro frekuensia nei. Juist, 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 juist. Frekuensia di Radio Caracas. Televishon. Televishon, sí. Yeah, nos ta ei. Pero el a bai bon. El a bai bon, el a bai bon, el a bai bon. Hopi kontento kuné, di akuerdo. Públiko a gosa kuné tambe inmensamente. Desde kuantu rato bo ta subi esenario? No, tur aña mi ta ei, mi tin sinku aña ta partisipá. Sa kaba, ta mi kultura, mi tin ku ergé. Bo mester nos tin ku sembra pa nos haña, si no sembra no ta haña. Dushi, un feeling hopi dushi di ta bek despues di tres aña, tres aña pasa mi a participa na esun hubenil mi a bai cu e titulo maximo, anto despues di ahi mi no a bai mas pero e tabata algo spannend pa mi dor cu ta tres aña largo a pasa pero pa ami tabata hopi bon. Pa bolbe e composicion aki, kico nos tin cu comprende? Manera Benoni a splica caba, dia di Rincon ta 30 di april, prome di mei el a bai. Entonces despues te siguiente aña ta bolbe bin bek. Baisa Buta, konta nos di bo komposishon. Well, mi komposishon ta ta 30 ta di bo. Manera bosan a mira ku Tico Valentin a bisa, ta asina mi tambe tin ku bisa. Esaki bo ta kere ku awenochi ta di bo tambe? Semper 30 ta di mi, semper. Jarap jarap kompañá mi Ta nifiká e sharap sharap ta nifiká e lastra di pia. Pasobra manera Shendel a splika antes, hopi kosnan hende nan tabata hasi na pia. Nan no ta tin outo, nan no ta tin baiskel eseinan. Dus nan medio di transporte tabata pia. Dus e sharap sharap ta e lastra di pia. Dus mi ta pidi mi sharap sharap kompañá mi pa mi yega Rincon pasobra te einan mi ke ta pa mi por gosa. Algun belaria, esei ta un historia algu di naturalesa ku tabata pasando mi ta kere un par di tempu pasá mas frekuente awoke bo ta hañ'é tambe si i ta algu ku nos a ami mes a mak mei kuné den mi yònge yarennan no ku mi ta bieu ainda si no pero den mi hubentut nos a mak mei bo ta mira e pasa anto ora e pasa aki banda nan nos ta chikitu na skol aki nan nos ta bisa wak ta tin un meneer ku yama Guermo e ta kria yen porko anto ta bisa wak porko Guermo bai laira na parti nort di Rincon. Bo tabata tin e meneer Martin Choká, nos ta yama Martin Choká. Su nietu por sierto a hunga e komedia di Martin Choká riba e esenario. E tabatin kalakuna, anto ora e bientu bin, e bientu ta drenta, lanta e dak e kalakuna, kalakuna ta keda krikrik. Pues ya, e ta algu pa ya nos hubentut keda kòrda riba dje. Esnan ku ta bini despues, e ta algu tambe ku ta planta simia. Ora e pasa e ta habri tera, e ta bin tur sorti simia, anto e ta spit nan. Anto despues bo ta haña diferente mata, yebra, remedinan tabata nase. Sigur sigur, algu nechi. Bo a presenta awenochi na Boneiru, ta bo prome bia? Mi prome bia, si. Kon bo a sinti bo? Kon bo ta gosando e momento aki? Dushi, trankil, dushi, dushi, si. Palu dushi, konta mi kon esaki a nase? Bon, Marvin Snijders ku ta mi kompositor pa Kantadó Mayó, aña pasá tabata papiando pa nos graba un par di piesa, anto el a traha Palu Dushi. Anto aña aki ora ku nos bai Kantadó Mayó ku Moka partisipa ku Benda Mayó, mi di ku nan, Ey, ban mi ke bai kanto krioyo. Anto nan di ku mi, Bon, no, bo tin piesa? Marvin a traha e Palu Dushi eigenlijk pa di Kòrsou, anto nos a mand'é pa Moka, anto Moka a modifik'é. Hasi ritmo krioyo pa Boneiru. Direktamente for di Rincon, Noord Saliña, bo sa mesa en Jan den Pueblo. Contami pa loke ta trata Beku, algu nobo aki den Rincon. Bo sa semper mi sa scohe pa bini cu algu bueno na nos sa di dje, pasobra nos cultura ta masha rico mes. Anto Beku ta un di instrumentonan cu no sa lubida, cual ta parti di nos cultura. Eigenlijk Beku ta un di instrumentonan cu ta echt di Boneiru. Bijvoorbeeld cuarta bin di Venezuela, Baria bin di Kòrsou, Wire bin di unda, pero beku si ta algu ku nos grandinan tabata traha den kunuku ora di kosecha pa entrenementu. Kon bo ta sinti bo awenochi despues di interpretá bo komposishon? Wow, despues di basta rato m'a subi stage ku Palu Grandi, foi aña pasá m'a subi stage ku Palu Grandi, pero hopi dushi, m'a bisa mi tokadónan tambe enjoy e momento, anto nos a sòru di hasi esei, anto tur kos ta den man di un rato, nos a hasi nos bèst, nos a enjoy e momento, ke men di aki dies aña nos ta kòrda esaki pa semper. Konta nos pa loke ta trata bo presentashon awenochi, e tema, e título di bo kanshon. Primeramente un felis anochi na tur e televidentenan ku ta wak awor aki. Ami komposishon Waya bo bandera si bo ta muchu rincon, pa ami un rinconera 100% ta hopi orguyoso di por waya mi bandera unda ku mi bai, unda ku mi bera. Mi por ta biba na playa pero e ta ankra den Rincon. E presentacion di awenochi ta cuantu bia pa presenta caba ta bo prome bia conta nos. No esaki ta mi no por conta cuantu bia mas mi ta participa for di mi ocho of nuebe aña mi tuma un break pero awor mi ta e bek. Mi conversacion djawe nochi bo mes a scuche ban wapa den Rincon anto bo sa ora ke pieza a cuminsa nos tabata train anto E hobennan tabata puntra mi, pero tio, kiko men mi rere, mi rara? Mi di ne, ta masha fácil. Antes e hendenan tabata, nan tabata traha nan piesanan, anto e piesa ku nan ta traha, nan ta trae riba e esei, no? Re, re, rara, re, re, rara, re, re, rara. Esei, asina Nochi tambe splika mi ku el a bin na e piesa, anto asina ta ku e hobennan a ser esaki den otro asina aki pa trese pa mi. Normal, ora ku mi bisa nan ku ami ta bai festival, ta nifiká ku bo tin ku trese un piesa pa mi trempran. So si bo no trese trempran, mi no ta asept'é. Anto e hobennan a ke sòru traha duru asina aki pasobra nan di, Tio, nos ke pa bo bai ku nos. Ok, bono, nos ta bai, to asina e ban wapa den un razon. E mensahe pa e komunidat Rinconero. Ta nifiká ku nos henter e luna di aprel aki sòru pa bo ta den Rincon, pasobra ta ambiente tin total. Anto abo ku ta bin djafó, ku bo mira e koki, bo mira e mensahe aki, sòru pa bo ta ei dia 30 di aprel si bo no yega promé. Paso ambiente ta bai tin den Rincon. Mi komposishon ta di machete, machete kuné, anto nos ta kap, snui, kita tur kos ku ta stroba nos, tira afó. E ta un hèrmènt ku eigenlik nos no a para ketu na dje, pasobra e ta un un hèrmènt ku un kunukero semper tin mester, semper semper ta hasi uso di dje. Anto nos ta usa esei tur momentu, anto na momentu ku tin kosnan ku stroba pa nos por Gosa di nos dia di Rincon, nos ta kap snui tira afó. Canto crioyo primer, pero m'a bin varios biaha como comediante. Nos a haci varios show di comedia akinan, pero como cantante primer bes. Pa mi ta un placer y honor por participa den e festival di mas grandi sin bo bisa di Boneiru, cu ta e Canto Crioyo. Dus pa mi ta un honor y por aporta na e cultura. Danki pa participa y engrandece nos cultura aki na Boneiru. Bo mensahe pa e comunidad boneriano? Keda mantené boso kultura bibu, pasobra e ta fresku fresku. Hink'é den e yònnan pa e por keda bibu. Danki i pa mi ta un plaser semper ta na Boneiru. Pa tur nos baluartenan, pa tur nos héroenan, pa tur nos hendenan ku a pone e dia di Rincon. Na tur e hendenan ku awe nos tin un dia di Rincon. E canción aki ta un canción dedica na nos nacional nos antepasados. Esaki ta especialmente pa Rincon. Sin loke ku nos grandinan, nos famianan di antes a hasi mas ta kaminda di awe. Presentacion djawe nochi cuanto ruman ku pa tocó a presenta awe aki. Tiki rush si pero me bai pe.